linkpɔ́n e ná jɛ ayǐ. Gologbélé hwɛ ɖé bó jí jawuntá é ɖɛ́. Nu towe ná bó su, mɛ ɖé nukún mɛ nú mɛ ɔ́ yɛ. Mi linkpɔ́n e ná jɛ ayǐ. Oso fɔlɔ nyɛnyɛ fɔlɔ so. Je salue tous les téléspectateurs et les téléspectatrices. Voilà, nous sommes encore revenus pour d'autres rubriques. Et aujourd'hui, nous parlerons de signes que vous savez tous, que nous savons tous. Nous parlerons de signes Toulassa. Toulassa, c'est un signe combiné. C'est un signe combiné de Toula et Sa. Toula, c'est une femme, et Sa, c'est une femme. Donc, ça parle de trahison. Ça parle de trahison. Toulassa, mi ná ɖótó. É ɖo ahwli gbɔgbɔ e axi bo yi xɔ kúasá. É ɖo ahwli gbɔgbɔ e axi bo yi xɔ kúasá. Alǔnkpɛ́n e bú nú alǔnkpɛ́nkuntɔ́ é ɔ́, hwe ɖaxó ɖé xomɛ è ka yi mɔ ɖe. É ɖɔ vǐ kɛ́n wɛ gangan nɔ dó kokló, ná sa we ɖó 10 nu, ná sa we ɖó 20 nu. É ɖɔ blělé xɛ mɔ nɔ yi zohwan bó nɔ cí. Un yi tɔ mɛ ɔ́ nǎ wá, un yi zo mɛ ɔ́ nǎ wá, un yi do mɛ ɔ́ nǎ wá xwé ajǎgbé mɛ ayɔgbé mɛ nǎ lɛ́ wá. Obélélé, obélélé, un yi zo mɛ ɔ́ ná wá xwé. Osalu xɛ, xɛ ná ya va xɔ bó cí wɛ a? Osalu xɛ, xɛ ná ya va xɔ bó cí a? Ogǎn e nyí kpatágan e gǎn ná yi zo mɛ bó cí wɛ mi ɖɔ a? Obélélé, obélélé, un yi zo mɛ ɔ́ ná wá xwé. Du énɛ́ ɔ́, Toulassa ɔ́, du tají ɖé wɛ, bɔ mǐ mɔ ɖo sɛgbla élɔ́ mɛ, bɔ sɛgbla élɔ́ mɛ ɔ́, Fa ɔ́ gbɛ́ trahison. É gbɛ́ bó gbɛ́ gbídígbídí. Mi ma nɔ trahir mɛɖé ó. Surtout mɛ e ka lɛ́ ɖo du énɛ́ ɔ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n bó ma nɔ trahir nɔzo yětɔn ó. É gbɛ́ bǐ. Parce que trahison énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gangan ɖo koklóví wlí ɖu wɛ káká jɛ égbé. Ahwli gbɔgbɔ e axi bo xɔ kúasá ɔ́ nɛ́. Trahison ɔ́ jɛ́n zɔ́n. Parce que il fut un temps, et l'épervier et poule sont des vrais amis. Et l'épervier, elle s'est mariée, elle n'a pas concevoir. La poule aussi, elles sont tous stériles. Et comment faire pour être fécond, pour donner nos progénitures, pour faire des enfants? Ils n'ont pas les moyens. Maintenant, épervier a décidé d'accompagner la poule vers un babalawo, vers un bokono, pour aller consulter, pour voir qu'est-ce qui est à la base de leur problème. Une fois allés là-bas, ils ont trouvé Toulassa. Bokono leur a dit, ben, je vais vous faire sacrifice à base des souris gbèjà. Émí ná yí gbèjà 16 pour les faire sacrifice avec ça. Mais comment faire pour attraper ces objets-là? La poule ne peut pas attraper souris. Comment faire? Épervier a décidé maintenant d'aller chasser ces objets-là et ramener ça à la maison. Maintenant, une fois arrivé, épervier recommande maintenant à son ami poule de préparer. Lui sera à la maison en train de préparer jusqu'à lui va attraper les 32. Parce que le bokono a demandé 16 pour chacun. Et ça fait 32 pour les deux. Maintenant, épervier, une fois allé là-bas, il fait tout possible pour attraper deux souris. Il fait tout possible. Et une fois les 16 sont réunis, l'épervier est encore allé à la chasse. Et la poule a trahi sa vigilance et est allée faire son sacrifice seule avec les 16 qui sont déjà à la maison. Vous comprenez très bien. Et maintenant, l'autre épervier est revenu le soir avec deux éléments. Et il est allé à la maison, il n'a pas trouvé la poule. Il a demandé les gens qui sont là-bas, mais où il est passé. On lui a dit que la poule est allée faire sacrifice. Épervier a couru vers le bokono. Il a rencontré son ami sur la voie. Il dit, mais ok, moi j'ai déjà fait mon sacrifice. L'épervier s'est fâché. Et lui, il est allé voir le bokono avec deux souris. C'est ça que bokono lui a fait le sacrifice. Lors de l'accouchement, la poule a accouché 16 enfants. Et épervier, à son tour, lui, il a accouché deux enfants. Ça fait que épervier, il est jaloux de la poule. Quand il voit la poule, il dit que c'est ses enfants, que c'est lui qui a fait que la poule a, c'est la trahison de la poule qui a fait que la poule a ses enfants. Et lui, il a deux. C'est ça qui fait que chaque jour, quand l'épervier voit la poule avec ses enfants, il s'énerve et il les attrape. Il s'énerve, il les attrape sur sa raison. Vous voyez avec moi. Donc, gbɛtɔ́ ɖé kpo, mɛzínzán wɛ zɔ́n bɔ gǎngán nǔsánúsá ɔ́, é nɔ sá koklóví káká jɛ égbé. Gǎngán nǔsánúsá ɔ́ nɔ sá koklóví ɖó é kpó kokló kpó ɔ́, xɔ́ntɔn wɛ yě nyí. Bɔ mɛzínzán ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ gǎngán wá jɛ koklóví ɔ́ sá jí ɖo ná sá we ɖó 10 nu, ná sá we ɖó 20 nu ɔ́, fí ɖé du ɔ́ ɖɔ xó dó é nɛ́, é gbɛ́ trahison. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, alǔnkpɛ́nkúntɔ́ atɔn wɛ nɔ kún alǔnkpɛ́n nú kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí. Bɔ du énɛ́ ɔ́ besoin ɖɔ que mǐ ní nɔ ɖɔ vérité. Quel que soit ton statut aujourd'hui, il faut dire la vérité. Il faut aimer la vérité, il faut le dire. Ça ne coûte rien, mais il faut le dire, c'est très important. Alǔnkpɛ́nkúntɔ́ atɔn wɛ nɔ kún alǔnkpɛ́n nú kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí. Mɛ nukɔntɔn kún alǔnkpɛ́n ɔ́ zǎnzǎn ɔ́, bó nɔ fɔ́n. Alǔnkpɛ́n wɛ nɔ kún cóbɔ togán ɔ́, kpannigán ɔ́ ɖɔ nǔ bɔ mɛɖaxó ɔ́ nɔ fɔ́n sín agba mɛ. Mɛ nukɔntɔn kún ɔ́, é nɔ ɖɔ kpúú, kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí. Hwi wɛ tíin, bɔ Mawu tíin, bɔ atín kpó kan kpó tíin, bɔ lan e gběhan mɛ lɛ́ɛ tíin, bɔ mǐdɛɛ wá tíin. Mɛ wegɔ́ lɔ ɖɔ xó ɖokpó ɔ́, ɖɔ kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí, hwi wɛ tíin, bɔ Mawu tíin, bɔ atín kpó kan kpó tíin, bɔ lan e zun mɛ tíin, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ tíin. Mɛ atɔngɔ́ lɔ ɖɔ mɔ̌. Maintenant, mɛ atɔngɔ́ wá yi Fazun, bó yi tɛ, bó yi mɔ du énɛ́ ɔ́, bó yi mɔ Tólásá, bɔ è gbɛ́ adingban n'i. È gbɛ́ adingban n'i ɔ́, é wá, é gba ta n'i káká mlɔ́ adingban ɖě émí nɔ ɖó ɔ́ jí nyí ɖɔ que émí nɔ ɖɔ jí lé kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí wɛ tíin dó nukɔn. Lé c'est pas possible ɖɔ Mawu wɛ tíin. Zǎn kú bɔ ayǐ hɔ́n, bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ zé alǔnkpɛ́n yětɔn bó dó alɔ mɛ ɔ́, bó kún bó ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́, éyɛ́ zé étɔn kpowun ɔ́, é dó alɔ mɛ, bó ɖɔ kɛ́xɔ́sú mɛtɔn nɔ fí, Mawu wɛ tíin, bɔ atín kpó kan kpó tíin, bɔ lan kpó xɛ kpó tíin hwɛ̌, bɔ hwɛ wá tíin bɔ nyɛ tíin. Et c'est ce qui est normal. Donc, alǔnkpɛ́nkúntɔ́ e nɔ ɖɔ vérité ɔ́, è blá gbe tɔn bó sɔ́ kwɛ tɔn sɔ́ nyi dó xu mɛ. Donc, kpɛ́nkúntɔ́ atɔngɔ́ e è zé alǔnkpɛ́n tɔn nyi tɔ mɛ é yi bokɔ́nɔ gɔ́n, é kan fá du tɛ́ jí mi ka nɔ mɔ alǔnkpɛ́n mitɔn, alors que hwiwi tɔn kpo 3 jours, bɔ è ɖɔ vɔ̌ é ná sá. Vɔ̌ nukɔntɔn e ná sá wɛ ná yi hweví sɔ́ jí bó yi xɔ hwe hú hwe bó wá ɖa nú hǒxo lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e ɖo du énɛ́ jí ɔ́ jó hǒxo ɔ́ dó gbeɖé ǎ. Hwe hú hwe ɔ́ xɔ gbé wɛ yi, bɔ hweví e mi alǔnkpɛ́n wɛ é mɔ, bó xɔ bó wá xwé gbe bó ná já hweví ɔ́ é ɔ́, é ɖɔ klakla, bɔ é zé bó kpɔ́n ɔ́ nyí alǔnkpɛ́n togán tɔn, ɖó é ɖó ainsi. É zé sɛ́xwé, bó ɖa nǔ tɔn bó ná hǒxo lɛ́ɛ bó ɖu nǔ, nu ahan tɔn bó ɖo agɔ̌ ɖu wɛ. Gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ wá kanbyɔ́ ɖɔ: "Hwɛ tɛ́ sín agɔ̌ ɖu wɛ ɖe?" É ɖɔ: "Aa, sɔ a hu émí lɛ́ɛ ɖe. É gbegbe ya kú é ɖe ɖe é tunwun a jí. Émí lɛ́ɛ tunwun ɖɔ sɔ e a hu émí wɛ zɔ́n émí awǎ jɛ." Ayǐ hɔ́n kpowun bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ko lɛ́ fɔ́n bó lɛ́ ɖɔ: "Daa vúvú, daa hwi wɛ tíin bɔ Mawu tíin." Mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ, bɔ nyaví towe ko lɛ́ sɔ́ alǔnkpɛ́n tɔn e è sɔ́ dó tɔ mɛ bó lɛ́ dó alɔ mɛ. "Daa vúvú, daa Mawu wɛ tíin, bɔ atín kpó kan kpó tíin, bɔ lan e zunkan mɛ lɛ́ɛ tíin, bɔ xɛ tíin, bɔ hwɛ tíin, bɔ nyɛ tíin." Anyi! É sɛ hǔn dó aga, é ɖɔ è nǐ kplá ɛ wá, é yi bɔ é jɛ kpo. Togán ɖɔ è nǐ sɔ́ alǔnkpɛ́n wá nú mì kpɔ́n. É sɔ́ jó ɔ́, è gbɔ ɖɔ káká é ɔ́, togán mɔ ɖɔ alǔnkpɛ́n émítɔn jɛ́n wɛ. É húnhún ta, é kpé xá wɛ é húnhún ta bɔ ɖɔ: "Ee! Alǔnkpɛ́n émítɔn fí é ka ba sín é jí?" Bɔ é ɖɔ: "Ale émí ma ɖɔ n'i ɖɔ Mawu wɛ tíin a jí, ɖɔ nǔgbó mɛ hǔn è nǐ yi kan fá." Fá émí kan bó yi hweví hwe hú hwe xɔ gbé ɔ́, alǔnkpɛ́n e émí, hweví e mi kpɛn émítɔn wɛ émí xɔ. Togán húnhún ta bó gbɔ dó kɔ do. Bó ɖɔ bɛ́ sín égbé ɔ́, mɛ ɖěbǔ zé kpɛn ɔ́ bó ná kpín hǔn, è nǐ ɖɔ Mawu wɛ tíin. Ɖɔ Mawu ma tíin ǎ ɔ́, nyaví éyɛ́ din égbé ɔ́, mì ná hu i lé jí. Bɔ fí e mɛ bǐ xwí jɛ Mawu tíin, Mawu tíin ɖé jí bɔ è sun nyǐkɔ éyɛ́ ɖɔ Mawu tíin. A mɔ jɛ mɛ a? Mɛ e ɖo du énɛ́ jí ɔ́, è nǎ vǐ jɛ ká, è nǎ ji vǐ ɖokpó má sun vǐ ɔ́ ɖɔ Mawu tíin. Vǐ énɛ́ ɔ́ ɖo é bló gbɔn ɖěbǔ ǎ, ɖó ta ɖo gbɛ tɔn mɛ dandan. A mɔ jɛ mɛ a? È ɖo vǐ kɛ́n gǎngán nɔ dó kokló ná sá we ɖó 10 nu, ná sá we ɖó 20 nu ɔ́, ahwli gbogbo axi bó xɔ kú asá ɔ́, lě e xɔ kú asá gbɔn énɛ́, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, Dadá ɔ́ nɔ fínɛ́ bó wá yi fɛ é ɔ́, Mawu wɛ tíin wɛ ɖɔ, é ɖɔ Mawu wɛ tín wɛ nɔ to émítɔn mɛ, bɔ Mawu wɛ tín wá ɖu axɔ́sú sɔ. Donc mɛ e ɖo du énɛ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖo vérité ɖɔ ɔ́, kɛn ná dó mi, yě ná nyi hwǎn dó mi, yě ná dó kpo mi, yě ná ɖu nǔ bǐ xá mi. Mais vérité mitɔn ɔ́, mi ma ɖyɔ́ ó. mi ní ɖo vérité ɔ́ ɖɔ káká ɔ́, sɔ gúdo mɛ ɔ́, nǔɖé ná wá ɖe kúnnu nú mi, bɔ mi ná wá ɖu gǎn ɖo xójɔxóɖiɖɔ mitɔn mɛ. Politicien a nyí a, gbɛtɔ́ kpa a nyí a, gbɛtɔ́ nɔ ɖɔ xójɔxó, nǔ e a mɔ nɔ ɖɔ, ée a si kpé wú ɔ́ nɔ ɖɔ. Mɛ e ka dó énɛ́ jí é nɔ bló promesse nú nyɔ̌nu ǎ. Nǎ gbá síngbó nú we, nǎ xɔ zohún nú we, éeǒ. A nǎ nɛ́ wɛ ní ɖo ta towe mɛ, a nɛ́ a bló promesse, è bló promesse nú mɛ ɔ́, è nɔ kpé wú bó nɔ respecter ǎ, nǔ nɔ jɛ mɛ. Donc ɖɔ è ɖɔ è ní hɛn nu yětɔn wú, yě nǔ ɖě a bló ɔ́, è ní nɔ bló nǔ ɔ́. È nɔ mɔ kpɔ ɖo nǔ ná wlí wɛ, kpɔ nɔ ɖɔ émí ɖo nǔ ná wlí wɛ ǎ, è nɔ wá mɔ lan ɖo kpɔ sín alɔ mɛ wɛ. Lě e dǒ énɛ́ ɔ́, é nyí gbɛn nɛ́ ɖo túlásá ɔ́ mɛ nɛ́. Túlásá ɔ́, kɛn ka nɔ dó yě ɖo xwé gbe. É ɖɔ blělé mɛ xá ma nɔ yi zohwan bó nɔ cí. É ma nyí blělé kpódó gangan kpó wɛ nyí tɔ́ ɖokpó ɔ́ sín vǐ a? Bɔ tɔ́ yětɔn ka ɖo akú wɛ ɔ́, é sɔ́ bǒ vívɛ́ ɖé bó sɔ́ jó nú blělé. Tɔ́ yětɔn myɔ ná jiji ɔ́, é nɔ gbɔn mɛ mɔ dín. Bɔ blělé xɛ towe ɔ́, é nɔ zán bǒ ɔ́. Gangan ka nɔ yi tomɛ bó nɔ wá. É lɔ ka se tónú tɔ́, bɔ tɔ́ ná ɛ bǒ ɔ́, éyɛ́ ka nɔ ɖɔ émí ɖó bǒ ɔ́ ǎ, é nɔ xlɛ́ mɛɖé ǎ. É jɛ gbe ɖokpó bɔ blělé ɖɔ yé bǒ e tɔ́ émítɔn ɖó émí wɛ ná. Lé è ní flɔ́ myɔ, bónú émí á gbɔn myɔ mɛ dín bónú è nǎ kpɔ́n lé jí. Bɔ myɔ ɖo jijɛ hɛhɛ kpɔ́n bɔ blělé towe dó han. O blělé, o blělé, un yi zomɛ ɔ́ ná lɛ́ wá. Un yi zomɛ ɔ́ ná wá xwé, ajǎgbe mɛ ayɔgbe mɛ ná lɛ́ wá. O blělé, o blělé, un yi zomɛ. Mɔ gbɔn myɔ mɛ mɔ dín, la, mɔ gbɔn myɔ mɛ mɔ wá, mɔ gbɔn myɔ mɛ mɔ dín. Bɔ gangan towe fɔ́n sín dɔ̌n bó dó han bó ɖɔ yé: O sálú xɛ, xɛ ná yi zomɛ bó cí wɛ ǎ. O sálú xɛ, xɛ ná yi avaxɔ bó cí a? O gǎn e nyí kpatágan e gǎn ná yi zomɛ bó cí ɖɔ mǐ ɖe a? Mǐ nɔ ɖɔ o blělé, o blělé, nyɛ ɖésú un yi zomɛ ɔ́ ná lɛ́ tɔ́n, bó xo zo ɔ́ jlɛ́ bó dín, bɔ è sɔ́ gangan sɔ́ ɖó tɔ́ yětɔn sín azinkpo ɔ́ jí. Nǔ dɔn ɖé nɔ wá tɔ́n ɖo xwé gbe. Mɛ e ka ɖo do énɛ́ jí é ɔ́, è nɔ blá ta nú yě ɖó nǔɖé nu, yě nɔ wá nyí dannɔ ǎ, yě ná nyí sagbatánɔ, abǐ yě ná nyí hɛ̌nnugán, abǐ yě ná nyí daa azinkponɔ, abǐ yě ná ɖu gǎn ɖo fí ɖé. Nǔ lě jɛ́n nyí gbɛn tɛgbɛ nɛ́. Donc, mǐ kan fá sɛgbla mɛ fá ɖɔ mɛ ɖokpó ɖo xwé tɔn gbe ɔ́, è ní wa nǔ jlɔ́jlɔ́ bó ɖɔ xó jɔ xó. Énɛ́ ɔ́, ɖagbe ɖé ná kan xwé byɔ́. Mɛ e ɖo zinkpo ɖé lɛ́ lɛ̌ dó wɛ bɔ è ma sɔ́ n'i sín tɛgbɛ ǎ ɔ́, sɛgbla élɔ́ mɛ ɔ́, é ná jɛ alɔ tɔn mɛ dandandan. Lě e nyí gbɔn é ɖo do énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, kpɛɖé nɛ́ mǐ ɖɔ nɛ́ ɖó ganmɛzɔ́ mǐ nɔ wa. Mi ka ɖo biba mì wɛ ɔ́, bó ná mɔ Daa Kpeyí ɔ́, Glǒ wɛ un nɔ nɔ. Zinkan ce ɔ́, Glǒ wɛ é ɖe. Nǔjɔnǔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mǐ ka nɔ xlɛ́ ɖo fí, bó nɔ́ nɔ nǔ xwíxwí. Mǐ ka sixú wa nǔjɔnǔ sans Fá mɛ vo ǎ. Fá ná, vodún ɖěbǔ ná ɖu nǔ ɔ́, Fá wɛ nɔ ɖɔ. Fá ɔ́, a ka ná mɔ é nyɔ́ kantɔ́ xéɖéxéɖé bɔ é ná bló nú we ɔ́, é sɔ́ zɛ mǐdɛɛ wú ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Mɛɖé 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 ɖe, mɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo nǔ hɛn gblé wɛ. Mǐ ka ɖɔ mǐ ná bló ɖó. Dó gbe nú directeur Daa Vǐngbe ɖɔ é ná cɛ n'i ɖɔ ní kú dó azɔ̌, bónú ɖagbe ka ná tín nú ɖokpó ɖokpó. Dó gbe nú cadreur mɛ e ɖo yǐ mì wɛ mɔ nɔ mɔ jí dɔ̌n lɛ́ɛ é. Caris Aja ɖɔhun, dó gbe n'i sɛ́ dó, é ná cɛ n'i ɖó é wɛ ɖo mɔ jí dɔ̌n bó ɖo nǔ lɛ́ɛ bló ɖó wɛ bɔ mǐ nyɔ́ ɖɛkpɛ bó nyɔ́ kpɔ́n lě, bónú é yi zaan. Mi ka xúxú alǒkan jɛ́n wɛ ɔ́, nɔ ɖɔ nú mì: 97 36 25 94 ɔ́, mi ná jɛ jǐ ce. Mi ɖo nǔɖé kanbyɔ́ ɔ́, mi ná mɔ. È ylɔ́ mì ɖɔ Daa Kpeyí sín Glǒ sín ayǐkúngban jí. Nɔ.